brava che brava sei sempre brava mi gira in tondo brava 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 no no falla giocare brava ma l'erba ehi ehi mia l'erba no l'erba non si mangia come bella pupazzetto pupazzetto questo è mio allora chi c'è ti sei stancata già mi piace l'erba cos'è quella coscia claudia la vedi la vedi ce n'ha solo una solo una una viene a chiamarla dietro di me secondo bella mia mi piace l'erba brava coccoliamola un pochino mia mia quanto sei bello questo pelo quanto è bello fammi vedere la faccia di questa bambina mia quanto sei bella vuoi il biscottino tu è il biscottino brava quanto sei bella è bella questa bambina è stupenda vengo mia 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 No, fanno... si sentono più piccoli Brava! Vai, vai, via Brava Brava Ma che brava Vabbiamo a vedere questo musone Quanto sei beeeen Vuole giocare, vuole giocare Niente foto video Lanciate questo giochino Tizze, tizze, guarda qua, guarda qua Ciao Vieni, vieni Capriola la dovevamo chiamare Brava Brava Bravissimo Ma che fa? Paiaccia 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 Minza Paiaccia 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 Paiaccia